tuleks veel korra selle haarde juurde ja küsiks niimoodi, et kas idamaade mõtlemine ja soome-ugrilik mõtlemine, suuremad lahingud Uku Maasingu ümber on alati selle ugri-mugri ümber käinud, tähendab, et kas seal on mingeid niisuguseid paralleele rohkem, kui ütleb, et meie ja siis Euroopa ümber? No vaadake see asi, millega nüüd Maasing nii kuulsaks on saanud, see soome-ugri ja germaani mõtlemise vastandamine, see minu jaoks jäigi niimoodi arusaamatuks. Ma ei saanudki päris lõpuni sellest aru, miks ta seda nii arvas. Muidugi siin võib arvata, et kas selle arvamise taga üldse mingisugust tõepära oligi, see võib-olla oli tema niisugune puhtisikliku kogemuse baasil. Muidugi seda me peame ka nüüd, praegu võime, need on niimoodi 80 aastat hiljem arvestama seda ka, et Eesti tol ajal oli niimoodi täielikult saksa käpa all. Eestlased alles hakkasid selle saksa käpa alt ennast välja rabelema ja seetõttu oli selline saksa vastasus niisugune kultuuris ja üldiselt nagu esiplaanil. Meil on siin praegu muud probleemid, meil on Vene probleemid, mida tolle üldse ei olnud. Ja see tõttu on võib-olla meil peaaegu võimatu mõista, miks paljusid asju tookord niimoodi tehti või väideti. Aga see indogermaanlaste kirumine, see muidugi jäis kaasas tema keeleteaduslike harrastustega, nii et on olemas selline käsitlus, niimoodi keeleline relativism, mis on pärit muidugi Ameerika indiaani keelte uurijate juurest, et keel on meel ja keel on maailmapilt. Keel kui selline tingib maailmapildi. Ja siis Maasing muidugi seda asja täiesti tõsimeeli uuris ühel või teisel viisil. Ka pikemat aega ta püüdis leida maailmast selliseid keeli, mis nii hoopis teistmoodi maailmast räägivad, kui need tavalised Euroopa keeled, see standardne keskmine eurooplane. Ja muidugi üheks selliseks keeleks, mis talle sellest palju äratust andis selle teooria omaks võtmiseks, oli Vanatestamendi heebrea keel, mis muidugi on täiesti omaette ja millel ei ole mingit seost nii sellest Vanatestamendi maailmast väljaspoole jäävate Indo-Euroopa keeltega nagu kreeka ja ladina keel. Aga kuna mina nüüd seda valdkonda ei tunne, siis ma ei oska ka sealt midagi öelda. Muidugi me natuke ühe või teisel viisil rääkisime, sest mul olid juba tol ajal olemas mingisugused algteadmised araabia keele kohta, mis on niimoodi selle hebrea keele sugulaskeel või mu keel. Niimoodi, ja siis me muidugi püüdsime sellest koos selgusele jõuda, mismoodi selle keele kõneleja, kui ta ei olnud saanud väljaspoolt mingit mõjutusi, mismoodi ta endast tundis maailmas olevat. Aga seda teemat ta täiendas ka niisuguse teaduse najal, nagu mille nimi on üldine semantika, mida ta 60 aastate keskpaiku väga hoolega uuris. Ja ta muidugi püüdis tõestada ka, et religioonide omapära sõltub just selle religiooni rajaja või rajajate keelest. Ja nii ta püüdis tõestada, et budismi rajaja ei rääkinud Indo-Euroopa keelt. Et Buddha ei olnud pärit sellest India rahva sanskriti keelt või Indo-Euroopa, mis on ka Indo-Euroopa keelt, sellest kõneleva rahva hulgast või mingist muust rahvast, mis nagu mõtles
kirjutas teistmoodi. Aga noh, muidugi kui tagantjärele praegu mõelda, siis praegu ma tol ajal ma püüdsin selles suunas ka ennast arendada ja püüda ka niimoodi mõtelda. Kuid praegu olen ma ära väsinud ja ei jõua enam kuigi palju selle mõttega kaasa minna. Ja muidugi siis tuli käibele ka see Kumasingu raamat, see Põhjapudra rahvast ehk boreaalsest mõtlemisest. Mis nüüd see on nüüd praegu juba kättesaadav tekstina, aga tol ajal ma mäletan ka, et seda me kirjutasime ümber käsikirjast. Mis Maasingust järgi jääb? Maasingust jääb järgi nüüd kõik see, mis on see Muku Maasingu kolleegium, Ando Runnel, Kalle Kasemaa ja teised ära trükkinud. Ja ka need filmid, mis muidugi siin teie teete praegu. Aga paistab, et praegu on see Maasingu harrastuse tippaeg mööda läinud, see jääb kuhugile kaugemale minevikku ja nüüd see viimane luuleraamat, mis nüüd selle aasta lõpuks peaks ilmuma, see jääb täiesti tähelepanuta, sest need 6 luulekogu ja muud raamatud sinna juurde, see on tänapäeva noorele inimesele siiski liiga suur koorem kanda, kuigi on. Ja selle Maasingu tundmisega enam tänapäeva ühiskonna kultuuris enam mingisugust kuulsust ei võida. Tuleb midagi muud teha. Lihtsamat ja kõvemat kisa teha. Marginaliseerub. Kõik suured teadmised marginaliseeruvad. No jah, see paratendas ta marginaliseerub, aga inimesed marginaliseeruvad. Võib-olla see raamatud jäävad sinna, kus nad on, aga inimesed hakkavad sealt kõrvalt mööda käima. Ja, aga nüüd siiski see oli küllaltki ime asi, sest kui ma kirjutasin oma esseesid Maasingust, siis ma leidsin ka, et Maasing unustab juba eluajal Maasingut keegi oli ta juba ära unustatud ja nüüd pärast surma unustatakse ta veel rohkem. Aga siiski tänu sealt Usuteaduse instituudist ja kiriku ringkondadest oli tal õpilasi, kes teda siiski tõsiselt võtsid ja siiamaani tõsiselt võtavad. Ja see põlvkond, see usuteadlaste põlvkond muidugi nüüd teda unarusse ei jäta, sest kui siiski ka ei saa lõputult nüüd usuteadlaselt tugineda just saksa õpetlaste töödele, on hea, kui ka on oma eestikeelne õpetaja võtta. Nii et see tänu sellele ta jääb siiski pidama. Kuigi see tema usuteaduslik panus, siiamaani ilmuvad, sest on see Eesti usundilugu, üldine usundilugu, Polüneesia usundilugu ja vist veel midagi on ilmumas kokkupanekul. Nii et need jäävad muidugi, aga siiski ausalt öeldes ma natuke ka tegelen nende asjadega ja isegi pean üliõpilaste loenguid, aga ega mul ei ole praegu eriti vajadus nendele viidata, sest mul on tähtsamad, olulisemad autorid võtta. Ja selles mõttes ta on, kelle Eesti mõtte ajaloos on väga oluline koht temal. Kuigi ta on nagu raske autor ja nagu ma ütlesin küll, et inimesed armastavad midagi lihtsamalt teha. Ja nüüd see Lauri Sommer on muidugi teinud oma bakalaureuse või see oli bakalaureuse või magistritööst selle Maasingu teemal, aga muidugi see on ka natuke raskepärane ja see tema Maasing on hoopis teine mees kui see Maasing, keda mina tundsin. Aga Lauri Sommeri Maasing ei ole paha Maasing, ta on huvitav. Ei, ta küll, aga ta on teistmoodi. Mina tundsin Maasingut niisuguse küllaltki lihtsa mehena, kes niimoodi tark mees, aga kellel ei ole erilisi pretensioone maailma asjade suhtes, kes teeb seda, mis teda huvitab.
ja ka Masingul paljud asjad jäid just tema selle tõrjutuse tõttu tegemata. No selle tõttu jäi ka tegemata 1001 öö muinasjuttude tõlkimine. No ja see jäi tegemata ja seda muidugi kahju. Muidugi mingisugused proovitekstid on vist olemas säilinud, aga siis Masing ise selle kohta seletas, et teda ei tahetud tõlkijaks. Ja seetõttu jäi tõlk hoopis tegemata. Kirjastus ei tahtnud teda tegema. Ja lõpuks ma küsin ikka niisuguse küsimuse, väga tõsise küsimuse, et kas on midagi niisugust, mida ma ei osanud küsida. Et kindlasti te mõtlesite, et mida Masingust rääkida. No jah, see on väga raske, need on väga kauged, ütleme 50 aasta tagused, võib-olla vähem, aga 40 aasta tagused asjad kindlasti ja kõik asjad ei tule sellest ajast meelde. Jah, aga Masing mingisugusel perioodil tema see tõredus nagu kadus ära ja siis me päris sõbralikult suhtlesime. Tol ajal ei olnud veel telefon leiutatud, nii et nagu vanasti külas võis iga hetk sisse astuda, helistada ja sisse astuda ja Masing muidugi ei olnud kade, kuulas alati, tuli ja ära. Kas ta oli hea ja abivalmis alati küsimustele vastama kirjas ja kas olid alati vastutulelik? Oli küll, jah, selles mõttes ma ei tea, muidugi kui tal, mõnikord ma ei usu ka, et mõned inimesed teda kindlasti ära tüütasid oma jamaga. Ma mäletan ükskord sellist seika, kui mina Masingu juures istusin ja meil seal mingi jutt oli nagu pooleli jäänud ja siis kell helises ja tuli sisse, see nimi on keda, see mees nagu Roolaht. Ja kes siis, Roolaht oli vist juba Masingut juba sõjalisest ajast tundis, nii et ja nad kuidagi, aga siis kui Roolaht oli ära läinud, siis Masing andust oli vist kurja, et oleks ma teadnud, et see mees on mingisuguse põllumeeste kogu teab tegelane tuleb sisse, siis ma ei oleks ust lahti teinud. Ja et Roolaht oli vist isegi Masinguga ainukese intervjuu teinud tol ajal, mis seal kodumaas ilmus. Ta kirjutas hiljem tast raamatus, see Roolahe raamat, mille tuleb pealkiri. No ja ma tean jah seda raamatus. Nii see oli ja vähe ütlema pealkirjaga raamat ja nii see oli, aga no muidugi ma ei tea, palju seda Roolahte muidugi ei saa usaldada, seda fantaseeris sageli. See asja, mida ei olnud olemas olnud, aga no Masing oli selle tema raamatus kõrvaline tegelane jah, aga igatahes selliseid asju oli. Nii et Roolaht oli selles mõttes niimoodi hoopis Masingu vastand, et kui Masing lükati ühele poole ühiskonnast välja, siis Roolaht oskas just selles samas ühiskonnas niimoodi just keskpunkti jääda. Seda küll. Aga ta oli niimoodi selles mõttes, mitte niimoodi matendlik, niimoodi ta oli külgedelt kokku surutud, niimoodi see kiri. Jah, aga tol ajal oli see asi, see oli kuni viimase ajani siia, kuni nõukogude aja lõpuni, sest kultuur enamasti oli ka käsitsi kirjutatud. Sest kõik asjad, tekstid tuli käsitsi kirjutada. Ja kui esimese või teise korraga hästi ei tulnud, siis tuli kirjutada veel 3., 4. ja 5. kord seda sama asja ümber. Nagu keskaegsete muukade maa. Ja selles mõttes see keskaeg säilis. Ja see oli ka mujal maailmas see teistmoodi ei olnud, sest selles see viimasel ajal arvuti ja Xeroxiga see asi muutus. Nüüd on kirjaoskus kaob ära. Jääb ainult tähtede tundmine. Kas Masingu niisuguste käsikirjade omamine ja see oli ka, või lugemine, see oli ka tol ajal mingi prestiiži küsimus? Ei, ma ei oskaks niimoodi öelda, sest kes, mis prestiiži nüüd andis Masinguga tuttav olemine, see ei huvitanud kedagi. See oli puhtalt niisugune sügavalt eraeluline valdkond.
sest tol ajal siiski inimesed on kogu aeg alati prestiižiks pidanud seda, mis nende ühiskondlikult natuke kõrgemale tõstab neid. Ja ka mis nüüd selles mõttes, millest kasu ei olnud, selle vastu inimesed huvi ei tundnud. Ja muidugi Masing oli pigem ega sellest ei olnud ka hea, sest tal oli väga palju niisugune, kes teda ei sallinud, nii et see ei olnud see hea näitaja, et Masingut tunnete. Mis oli selle sallimatuse põhjuseks? Seda mina ka ei oska öelda. Igal inimesel on oma mingisugune taluvuse piir, mis see piiri taha jääb, siis muidugi ei taha sellest suht midagi teada. Muidugi üks asi oli see sama Masingu keel muidugi, mis niimoodi, aga ma ei tea, mis asi see Masingu keel on, ma ei oska ära seletada. Sest minu meelest isegi need luuletused täiesti normaalses keeles natukene. Muidugi Masing ise ka muidugi seda ta pidas jälgis täpselt, et keelt kasutatakse ikka nii, et oleks õieti kasutatud, mitte niimoodi, et ei langetaks ajalehe keele tasemele. Keelt kasutatakse ikka niimoodi kui elavat keelt. Et kõiki selles keeles olevaid võimalusi. Sest tavaline ajalehe keel kasutab ainult suhteliselt väikest osa nendest võimalustest. Ja see muidugi inimesi ärritas, et see natukene see keel, Masingu keelepruuk viis sellest keskmisest niisugusest eesti keelepruugist nagu kaugemale. Ja ma mäletan, pärast sõda oli see, et võib-olla kui ma ei tea, kas te olete kokku puutunud sellega või niimoodi oli, ei tohtinud võõrsõnu kasutada, võõrsõnu palju ja neid sõnu, mis olid sealt Wiedemanni sõnaraamatust pärit. Niimoodi avalikus keelepruugis ajalehes raamatutes kasutati ainult neid sõnu, mis olid selles Elmar Muugis väikeses õigekeelsuse sõnaraamatus sees. Ja seal oli muidugi tänapäeval ja Wiedemanni sõnaraamatut, seda peeti muidugi nagu mingis imeasjaks, mina seda nägin ka alles siis, kui ta nüüd uustrükis ilmus kuskil näha ei olnud. See oleks kummaline raamat. Ja siis muidugi ega neid Masingut kitud luuletusi ka eriti ei olnud kuskilt saada. Seda armujate raamatut, see oli ka tol ajal täiesti ime asi. Mina seda nägin ka juba siis, kui kõik asjad olid ära olnud juba. Või siis see esimene luulekogu Neemed vihmade lahte. Mina nägin seda kõigepealt masinakirjalises paljunduses. Ja siis seejärel alles, kui tuttav sealt Tartu antikvariaadis selle algupärandi endale ostis. Ja see tol ajal on muidu tol ajal see pärast sõjajärgne aeg oli väga vaene raamatute poolest. Et kui teil ei olnud kodus tõsiselt võtavad raamatukogu, siis teil ei olnud üldse midagi, sest raamatukogudest olid nad ära kõrvaldatud. Ja alles, ja isegi ülikooli raamatukokku hakkasid need lahtisesse fondi tulema tagasi 60 aastate keskpaiku alles. Nii et see 20 aastat, 45, 65 elasime ilma nende eestiaegsete raamatuteta. Ja ka ilma Masinguta praktiliselt. Jah. Aga see, mille olemustolust inimesed ei tea, seda nad ei oska ka niimoodi soovida endale. No ilus mõte. Hea küll. Tavaliselt oli niimoodi, tema oli tööl sel ajal, kui mina teda külastasin. Ja siis põgusalt muidugi ta tuli ja läks, aga talgi aega ei olnud. Aga pärast niimoodi, pärast Masingu surma, siis ma küllaltki palju peaaegu selle proua Eha surmani, kui ma Tartusse sattusin, käisin temal külas ja siis saime igasugust asjadest rääkida.
proua Ehal olid ilmselt samasugused eeldused ja tähendab, aga ilmselt ta ikka salgas ennast kõvasti maha selleks, et niimoodi oma mehele teed teha. No jah, seda muidugi, aga no ma ei tea, see on ikka teatav, kui nad koos elavad, siis nad paratamatult mingisuguse sellise tööjaotuse suudavad luua perekonnas. Aga muidugi jah, seal oli Masingul muidugi üks väga huvitav harrastus oli botaanika. Ja pärast nüüd muidugi proua Eha mulle näitas seda aega, mis nad seal Masingu aiad, seal oli niimoodi mitte mingisuguse, oli just väga arvutusi taimi kokku kogutud ja kasvama pandud aega. Ja muidugi see üks asi, seda muidugi tuleks ka öelda, et Masing oli siiski oma vaimult niisugune teadlase tüüp. Tema niisugune, või isegi võiks isegi öelda täppisteadlase tüüp, sest ja tänu sellele oli ta just eriti tülikas nendele oma vastastele, sest Masing teadis alati kõike palju paremini kui tema need oponendid. Ja see oli vist üks ainukesi Masingu kirjutusi, mis tol ajal ilmus Tartu Lehes edasis. Seal oli Harald Habermann, ateist ja materialist, kutsus kokku siis mingisuguse ajalehe toimetuses mingisuguse usuvastaste laua, kus ja Masing oli ka sinna kutsutud, kus ta siis sõna sai. Ja Masingu sõnavõtt see tükiti muidugi ta siis ära niimoodi, aga siis muidugi Masing oli väga pahane, et see Habermann temale ise mitte midagi ei tea, aga istub pähe ja hakkab kamandama. No Masingu faktimälust ja siuksest, tähendab, faktide talletamisest on ju legende liigub. Kuidas ta suutis nii palju asju meeles pidada? Ma ei tea, mina seda ei oska öelda. Kõikest, kui inimene mingis professionaalselt mingisuguse valdkonnaga tegeleb, siis tal need asjad jäävad meelde. Ja kui ta loeb, siis jäävad ka asjad meelde. Niimoodi selles osas ma ei... No võib-olla lihtsalt, kas ta nüüd hea makimelu oli, võiks öelda, et teistel oli see mälu halvem. Ja selles osas ka niisugune, ta oli selles mõttes teadlik, ta luges nii palju, kui seda teaduslikku kirjandust, nii palju tal see kätte saadav oli, muidugi tema lemmikala oli astronoomia ühelt poolt ja botaanikat ma juba nimetasin. Botaanika valdkonnas oli ta suur asjatundja. Ja muidugi üks asi, mis teda muidugi selle Habermanniga tülli ajas, oli see Darwin. Ja kuigi loodusteadlaste jaoks oli siis ja on praegu ka Darwin niimoodi umbes nii nagu profet, jumala profet, nii suures ausies, aga Masing ei sallinud Darwinit silma otsaski, pidas see Darwini õpetus täielikuks jamaks. Ja tal oli piisavalt argumente selle tõestamiseks. Aga mitmes luule kogus seda vahest Darwinit nuhtleb väga põhjalikult. Ja, aga selles mõttes on isegi tänapäeva loodusteadlased. Ei saa aru, miks pärast Darwini kõlba. Ja muidugi see asi ka, et 30. aastal Darwin oli ju ka üks Saksa selle natsionaalsotsialismi rassiteooria profeteid ju. Rassiteooria saab ju alguse Darwinist. Aga nii, kes seda tunnistada tahab? Kas maalimisest ka juttu oli? Maalimisest nagu juttu ei olnud, aga need tema pildid olid tal seina peal ja need olid näha. Aga fotografeerimisest? Seda sellest ma ei mäleta. See oli väga juttu, mina olin tolla ka päris kõva fotograaf. Ja aga kuidas tal sellega oli, seda ma ei tea. Ja ka tal on nagu nüüd nendest filmidest on näha olnud, et pilte on päris palju temast säilinud. Ohjeldamatult pildistasid teine teist, ütleme nii. Jah. Nii teos siis kopeerida. Palju teil Uku Masingust pilte on?
1, 2, 3, 4. Ühte ma olen näinud, see on seal õhukeses raamatus koos Bent Nurmekunnega. Jah, ega palju rohkem ei ole ka. Ma midagi moodi, ma ei ole ülkene selles mõttes nüüd reporter, et ma käin alati see fotoaparaat kaelas ja pildistamised juhtub. Lihtsalt alati ei ole seda pildistamismomenti. Ükskord mul on siiski pilt, oli see Linnart Mäll korraldas ka seal Käärikul. See budismi suvekooli, Lotman korraldas see Mjotšika suvekooli ja Mäll korraldas budismi suvekooli. Siis sellest ajast on mul paar pilti Masingust. Kas Masingu taolisi mehi tuleb veel? Kas nüüd Masingu seda me kannast öelda, eks igasuguse mehi tuleb niimoodi. Üks on ühtemoodi, teine teistmoodi, aga Masin karvatavasti jääb siiski omamoodi, et teist tema moodi ei tule, kes nii palju asju suudaks. Ja muidugi Masingu juurde saad see tema loomisvõime luuletuste puhul, ma olen ka püüdnud mõnikord mõnda luuletust kirjutada, aga ei ole midagi välja tulnud, see inspiratsioon saab kohe ruttu otsa, aga Masingul püsib see päevade kaupa. Võib niimoodi selles oma inspiratsiooni seisundis viibida ja kirjutada. Ja selles suhtes Masing ükskord küsis, et kui ma luuletusi tõlgin, et võiks ka ise luuletamist proovida, et siis nagu see läheb asi kergemaks. See asi läheb kergemaks ja siis me selle üle rääkisime. Ja siis ma olin vist lugenud juba seda Masingu teksti, miks kirjanikud kirjutavad. Ja selle põhjaks ma ütlesin ka, et tekst peab ju kuidagi moodi iseenesest sündima, aga siis on ta mõtet. Aga kui sa teda niimoodi, seda teksti hakkad kuidagi moodi iseenda seest niimoodi välja venitama, siis ei tule sest suht midagi välja. Muidugi Masing leidis ka, et siis tõesti ei tasu hakata. Ta oli mitte just kõige kaunim mees. Talle paistab meeldivat, et teda pildistatakse. Ma ei tea, ma ei oska selle kohta midagi. Et ta ei öelnud, et ärge võtke mind. Ei, mina ei ole kõik võtnudki teda kunagi. Ma sain aru, et oled. Ma olen niimoodi eemal kuskil niimoodi. Mina proovin. Näppu. Ei ole mõttes niimoodi pildistamisel, ma ei ole. Ma sain siis valest aru. Ei ole selles mõttes niimoodi püüdnudki kedagi kunagi. Ma olen jälle hakanud pildistama viimasel ajal, aga vahepeal ma juba 15 aastat ei pildistanud üldse. Pildid on kõik vanem 60, 50-ndatest, 60-ndatest aastatest pildid. Niimoodi matkapildid ja põhilised niisugused asjad. Olmepilte mul ei ole. Tema ei pääsenud üldse matkama, tema kõige kaugem koht oli siis Nikita botaanikaaed, kus ta käis seal Krimmis. Venemaal või? Ma ei tea, jah. Kus ta käis, jah. Aga see, tol ajal oli see matkamine midagi moodi nii. Aga Masing ütles seda ka, et ma ei tea, noore mehena ta matkas küll ju Saksamaal. Jah, aga siis ei matkanud eriti keegi, kuigi palju. Ja see matkamine oli omamoodi problemaatiline ka. Isetegevuslik matkamine, see oli küllaltki sealt raske, sest eriti ööbimiskohta ei olnud võimalik kuskilt saada. Võõraste majadesse muidugi. Jah, aga siis juba, kui ütleme, need olud isegi natuke kergemaks läksid, siis juba ta oli vana mees ja see vana inimene enam ka võib-olla. Jah. Ja küll. Ka, et kas teil Isidor Levinit ei ole tavas küsid seda? Uuesti ei ole, tähendab. Kas ta tegi töö ja see Levin oma nime all avaldas need asjad kõik? Seda ta on kirjas kirjutanud koju. Aga kusagil kriipseb Masnikult, et tal on nii
kõrini sellest Levinist, mida on näha. Ja see muidugi see proua Eha tuletas ka teda seda Levinit niimoodi, et väga tüütu tüüp. Ta ju elas tema juures. Ja tüütu tüüp jah, aga muidugi nojah, põhiline on see, et on nüüd Saksa ajal teda kusagilt, aga see nüüd vist ei ole üksinda Maasingutee, seal on selle Levini ellujäämises on veel teisi osalisi ka. Isegi vist Lommekond oli seal mingil määral osaline, aitas niimoodi dokumente muretseda. Aga see holokausti mälestussamm peal on ikka Maasingutee. Ja teda võiti ju vahepeal. Jeruusalemmas. No seal on jah, seal on Maasingutee. Võiti vist teda kusagil seal Raikküla külje all näidati ühte maja, kus Levin olevat ka vist sõja ajal olnud. Jah, võib-olla jah. Ja see on veel Tartus. Ei, ta Tartus ei saanud, ta mingil noor ta oli kusagil seal Vilja kaugemal, kus teda keegi ei tundnud. Ta ei ole ju nii, ma ei tea jah, muidugi seda Saksa aega muidugi ei tea, kuidas need asjad tookord